U Waheh Chnong Katuber Kmai Chnong East Jaintia Hills District u Mickey Lyngdoh deilang wa u Secretary IVCS u Dennis Lyngdoh ha ka miet yong ka 3 tarik uni u bnai da chah thlieh pynmynsaw ki daw sdai ha u training phawa u wa na kani hi ka chnong katwa dang thmu pynjem ki yei kulmar wa jia ha katai ka miet ha ka chnong Tuber Kmai Chnong hi. Kiwi won wa mynsaw malu mala kynthup ya u khynroo wa 19 snem heiwa da lait salit u na u sdai wa da poi ha rupai yong o, katwa uwi won da ynrot u malu mala. U Mickey Lyngdoh u wa da mynsaw haduh wa da chna yow thied ka kti neitoh ha u sdai, nyngkong da pynkit ya o cha Woodland WK Hospital Sabah Muswang, hadien won da kynriah cha Supercare Hospital Shillong. Katwa u Secretary IVCS u Dennis Lyngdoh u wa da mynsaw jur hei bynta i khlieh hajan chkor da pynkit cha Jowai Civil Hospital Ialong. Katkam i khana u Waheh Chnong da ong u wa i jia da sdang i, katwa u Assistant General Secretary ka chnong deilang wa ki lok u dang lai ki ha sarok, wei da wan poi kawi ka scooty kawa da lai na jan hi wat yong ki, kamtæ da khyrngiat wei klam ki hajrong i yah khlem akor yong ki. Tangwa kini ki arngut ki khynroo wa chong ha scooty da sangeh, wei dat ki ya u Assistant General Secretary ka chnong. Hadien wa mih i kulmar u Assistant General Secretary ka chnong da phone u cha u General Secretary yow wan pynjem yei kulmar. Kamtæ u General Secretary da khut lang u ya u Secretary IVCS, wei da pyntip haroh u cha u Waheh Chnong. U Waheh Chnong khana u wa heipor wa mih u na yung da wan kawi ka kari Creta rong lieh wa em u training phawa, kawa da lai chwa ya o. Wei manda poi u Waheh Chnong hei thaw wa jia, ym em de i ya choh ya awri. Tangwa heipor wa mut u wow klam yow phah liwan ya kita ki khynnah wa yah scooty, heitæ wat u training phawa da pait u cha o, wei dat u ya o daw sdai wa da kdoh da kyllaiñ bha ha kti u training, wei da chna kyrpang wa da sai u napoh ka kari, heiwa u Waheh Chnong da toh u da uni u sdai hei bynta ka kti timun. U Secretary IVCS won da toh u hei bynta ka khlieh hajan chkor haduh wa wiar yong bru u heitai i por, wei da pynkit ya o cha Jowai Civil Hospital Ialong. Hadien wa da kit ya u Secretary IVCS, u training phawa da lai klam u ya u Waheh Chnong deiwa ong, ym em mut u wow leh khnang wei i sai sdai yong o na kari, toh wa yoo u yei boon ki paidbah. Hajrong ini u Waheh Chnong ong u, itæ toh i tbian yumut yong o, neibhah na pyrdi ki paidbah wa em heitei thaw ym em uwi wat leh wa rah tiar pynmynsaw, na wat tang u deiñ leh. Hei sakhiat kam u bru wa jooh ksoh hei kam imlang sahlang khamtam katni ksoh u kam u Vice President ka Jaintia National Council Central Body, toh u wan u dei thmu u pynjai jai yei awri ne i bakla ki khynnah. Hantæ pynah u wa pynheh yei awri, wei sai u leh da u sdai u tiar wa pynmynsaw, ong u Waheh Chnong. Da ong u leh wa kam u Waheh Chnong da dep ujor FIR u pyrchah ya u training phawa, wei kamwa ka case da lai ka chakhmat yow luti u wa ka bor ka aiñ u chim ki yei bichar wa hok. Neiliang ki paidbah ka chnong Tuber Kmai Chnong leh ynne ka sngi da pynman ki ya i mih paidbah deiwa rah lama yong, kam ka dak u pynsngew yei pyrchah jur yei kam thombor hapoh ka chnong ka thaw, khamtam ya kiwa yahkhmat chnong, wa yeiñ neibynta u wanrah i bha i miat. Chwa u sdang kani ka lai paidbah neiliang u Waheh Chnong u wa da yoh u emlang da pynche u cha ki paidbah hajrong i jia ha ka miet 3 tarik. Wei ong u leh wa ini i mih paidbah ynne ka sngi man ka dak wow beiñ jur ya kam kini ki jait bru, wei ymtoh de u jia i neini chakhmat. Heijooh i por kyntu u ya ki paidbah ka chnong wa hawa em iwon iwon i kulmar ymtoh u pynemkam da ki tiar pynmynsaw, tangwa u klam dei ktien em akor em burom, itæ toh wa emkam tam. U Secretary IVCS hanla da mih u nei thaw sumar leh ym pu ye wan u wow emlang neidaw wym pu em chait bha u. Kiwi wan wa e i klam ha madan yurim chwa u sdang ka lai paidbah kynthup u Molting Phawa, Secretary VDP, u MB Sana, Waheh Chnong Warim wa u General Secretary u Telmitru Phawa. We condemn! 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 Training Phawa! Down, down! Training Phawa! Down, down! Training Phawa! Down, down! Training Phawa! Down! pyrkhat wa ye wa chakhmat. Nabha lada i wym, i ki nongyalam chnong, nadooh waheh chnong, secretary chnong, lada nga ha kani ka sngi ym kit khia o, kani ka jingjia dang heh ko. Neibhah lada ym khut o phi kamni, u pynyoo ya katæ ka dak sñiawsih yong i, ka dak ka pyrchah ya katæ ka sih ka roi, lane katæ ka jingleh wym man hapoh chnong poh thaw, dang heh ko. Neibhah uni dang nood u nga tæ. Man man heh chnong tæ le dang nood u. Yam burom ki liang de i. Dei daw da khut o phi heini, yow pynyoo ya ka dak sñiawsih, ymtoh pynyoo ya u Bah Tring, hynrei pynyoo ya ka dak sñiawsih iwa toh pyrchah ya i kam sih kam roi ha chnong ha thaw i, wa ki khynnah kiwa dang khai leh yow kynmoo ki ya kani ka sngi. Kamwa kynmoo ki ya ka sngi yong u Ma Ribon wa heitu ki por ki bei ki pa yong i, ya lai yeng rasong, ya lai chadooh cha thana Ladrymbai, chadooh cha Khliehriat, cha DC office, pynyoo ka dak sñiawsih kawa yeng tylli chruk ki waheh ki yong i. Hawa em ki neibynta u kreh ya ka mon sñiawbha. Kanu nu jingjia yong ki, lada jia ka personally leh, lada jia da kam chnong leh, katæ ym yoh ya ka noh, katæ hap ya yeng tylli i. Katæ kamwa yow kynmoo ki khynnah kani ka sngi toh katæ. Wym hoi de u jia kamni, wa chwa u leh ki leh, chwa u nu leh dang pyrkhat ki o nia, lada leh i paidbah ym e lad ya i ne. Man kani toh ka, neitæ daw da khut ya phi, nga da pan map na ki, em bait boon ki secretary chairman dong, lane ki EC member dong chnong, nga da thombor, manda leh, da leh tam mo, lane da himbor palat o ya ka rai yong ki EC. Neibhah ha nga hi samen pyrkhat o wa toh, yow chakhmat, ym pyrkhat yow chadien, ym pyrkhat ya katæ, ym kwah de yow jia kani. Da khut bha ya phi, u ya wan pynyoo ya ka dak sñiawsih, khnang wa ka lawei yong ka chnong i, yow man ka chnong ka chongsuk chongsaiñ, ko emlang chirup ki waheh, ha kani ka bynta lada hom hoi waheh leh, hap emlang chirup o, neibhah, i por wa em boi, boi em ki waheh kiwa boon kam boon jam tæ ye ki pli pait ya rai kam chnong kam thaw. Em ki waheh leh wym miat chait miat nang leh ye ki pli pait. Neibhah dang wa yaleh ki pli angnud ki pli man waheh. Hynrei manda soh hei kam man leh boon ki kam personal wa chem i jingeh wa ban katæ ka sñiawsih thang lane ban katæ jingeh ha chnong, ha ka chimet yong o lane ha ka yung ka sem yong o. Ym hoi ñiaw i lane ym hoi thaw ya katæ. Hynrei toh wow pyrkhat iwa toh ki waheh em ki jingeh yong ki. Hei toh ka jingjia kawa jia ha ka chnong yong i ha Tuber Kmai Chnong. Tæ ha ka miet 3 tarik yong uni u bnai nyngkong January, em ki khynnah ki yong i, deilang wa Assistant General Secretary chnong yong i, kiwa wan ke na surok heh, lai liwan ki tubud luti ni surok poh chnong. Manda poi heini thaw hapoh chnong wa khut i Kamar Kot ne, tæ em kawi ka scooty kawa wan na wah na surok heh, tæ speed ko, kawa chong uwi nu khynnah tip request phawa wa u chynna chynna, da lai ko na jan kini ki lok wa em chirup wa Assistant General Secretary chnong yong i. Tæ khyrngiat ki, yoh khyrngiat ki, hadien wa yoh khyrngiat ki, kam ki bru yong ka chnong, da katæ de, kam ki bru yong ka chnong, da katæ de, klam ki yong i leh lai bi, kamni but na jan i, ne, itæ, ne lip, da katæ ka scooty tæ yeng ko. Hadien wa da yeng ko, tæ hiar ki tæ khynnah ar ngut na scooty, da tæ soh yow Assistant Secretary chnong i, da tæ kura, da awri tæ, hadien wa da awri tæ, na liang Assistant General Secretary, tæ sa ka phone o na kti ti diang, da tæ phone cha u General Secretary chnong yong i, neibynta wow wan yow pynwiar ne pynyakhlad ya katæ kulmar wa jia itæ. Na ka liang u General Secretary, tæ khut u, u Secretary IVCS, wa man na kam u Chairman yong Seiñ Raij Chnong ka yong i, u ya lai lang cheini thaw wa em i jingkulmar. Tæ hadien u Secretary IVCS da lai chwa u, da katæ u GS yong i da pynkhai nga ksu yung. Da tæ nga da mih o. Nga kheiñ ba o toh jingjia kawa minor kamtu kawa juk ya awri na. Tæ nga dang khreh dang khrum dang thoh that thoh sulai o, thoh juti o, thoh muja u sap. Hato di por tlang amni kjam. Tæ hadien ni tæ, tæ mih ya chalait, tæ wan tæ wi tæ krita toh nga ka yung nga hajan rok rok em ko. Tæ wan ka wi krita rong le, kawa ya da u training hawa. Tæ ni tæ tæ hiar ka chawa, ni ba da phone tæ ki khynnah ya o wa u wan u. Tæ wa tæ tæ nga le tæ hiar poi tai, tæ yoh da thanda ka yaw, mem ong de wa ya khlai ya choi khynnah. Tæ ya yeng i, ya yeng kam ya pyrchah kam tu kom. Nga poi tai mut u klam yow pynwiar lane pynkhlad ki khynnah, yow beh ki, yow ong step an de yow VDP VPP cha ka kam ka don yow chnong. Tæ tang chi ar le skhan pu yow yeng na lo ke o he na. Da pait u cha nga da pynhap wa da ka sdai wa chna special bha u. Hei wa da kdoh spak na hini, kwam ye u him da nem ye u kne la o, ne bha da kdoh wa spak na tæ ka sdai ha kti o, ko wa buk sa la la pok gari. Tæ da dunga. Tæ ong ai thle u. Hadien tæ mala dep nga thle da pait spah yow da man kha. Tæ u lok wala lang wa o, la makla tæ so ya gari o. Tæ wa tæ tæ pyo o ong pait da to ne. Tæ nga tæ sai phone o, tæ phone o cha thana Ladrymbai, cha u sar OC. Tæ wa tæ tæ phone o sar, tæ ka to phin hado jia. Tæ mem u ye ro bata yow sar wa to em jingjia ri wa pynmynsoo nga o ye kulmar bai bai ni. Sar sa bha wan wa ye ri ga u control na. Tæ liang sar, u yang phone ka jak na. Ka wa tæ liang ti bai phi i, ha state yong i rap duna ki manpower yong police tæ duna bru ki pli mem ong mem ka ik duni mem ki wan. Hynrei duna tæ wi da ngam em batai bni ha kiwa to. Di kam tæ ne. Tæ ong sar e wan i step ne. Tæ de ne din tæ tæ nga de ka da ta kha de lai o, tæ chong charo. Tæ pa yun o, la makla hadien yong nga to. De tæ to, tæ du secretary IVCS, to pa yur be yo. Tæ to u, hadien wa da to u, de klam u yow, jo khuri u, ba train sa isa. U ba train le dan nga, le dan nga ne. Hete wa klam ba dan, le dan nga ne de, pat u. Tæ biar ong bru, kada biar ong bru, itæ bai ba em itæ, ne de khynnah kiwa em itæ, tæ rah ki o, tæ libut ki cha hospital cha civil. Hadien itæ wan, kada da mem de bai ba itæ, tæ la na ka liang, tæ start gari ki, tæ yoh ki nga wa chong itæ, tæ tæ wan ne, tæ da, tæ du parlok u driver, wa o, tæ wan ki ha nga, tæ ong nga, ma ba kha nga, ar poi thmu to da cha phi. Tæ nga le ban se hap sa ka tu ka tiar wa em hapoh gari o, wa yoh da ya bor bai ba. Tæ katæ to jingtban ki jingkhat ka yong o. Kam yoh yong nga, i khynnah tang ka deiñ chreblang ong ka deiñ khian mem ha ki. Ka mo lam em, ka chicken lam em, deiñ tngiar lam em. Wat secretary VDP da o ke ya da ko do wan u pli. Tæ katæ to ka jingsñiaw ka yong o kawa tip wa da em sen si u mo, tip kam nur kam, tæ du ku sa di ka tiar. Neibhah katkam yoh yong nga jingskit to u. To klam don hiu ya ki bru ki yong o, kitæ wa phone wa pha wan o, ma to o bru wa da heh. Neibhah kamwa tip i ha chnong jok cho kam chairman yong ka wi ka dong ko em ha chnong ka yong i. Katæ wan, kam man katæ at present, man u kam u Vice President, deilang wa ka Finance Secretary, yong ka Jaintia National Council, Central Body, ka seiñ bhalang wa em ha kani ka district ka yong i. Jingskit ha da man uwi na u bru u wa ya kreh ya ka kam imlang sahlang, kam bha, ya ka kam yong ka seiñ bhalang, to em ka jingsñiawthooh u wa to, to u wan u hitu, wa pynheh, lane u e ding wa ya ka sih ka roi, ka jingkulmar yong ki khynnah. Jingskit to po u hitu to u, ka dam ye u control ya kitu kiwa em hitu kiwa em opposition, lane kiwa pyrchah ya kitu ki khynnah ki yong o. To u khut u, yow pyrsa u yong o, pyrsa tre yong o, wei yow tæ u paralok yong o, tæ u chynna chla, yow control ya kani. Hynrei o wan tæ pynheh wei sih, tæ e ding biaw, tæ sa di tæ tar, tæ ya kulmar, tæ chong, tæ mynsoi, kamwa ar ngut, tæ uwi khynnah le, wa dang 18 14 snem, wa tæ la lai sadit u pli, ne sula da jet, da jet, Tæ heini da mih khai ni ha rpa yong o. Tæ wi wan le da khai ñi rot u pli, ong da man major ne. Wa tæ le manda khai ñi rot u pli. Tæ ym tip i na ka ya ka nongrim, na ka ya ka daw wa o le u kamni. Neibhah ya nga ya than nga tang di yoh, ym slem tæ ym yoh, do poi da da do nga. Jingmut ini, kam jingsngewthuh nga, jingmut wat em daw yoh bru na poh ka taïaw, poh ka bnai, poh ka snem. Neibhah him kabu ya ka tu ka por, hawa em kani ka jingawria kha paidbah, tæ yoh biang wa attack. Tæ nga kani wanrah ka jingsngewsih ya ka yung ka sem ka yong nga, ya ka kur ka jait ka yong nga, ya ka chnong ka thaw hi waroh kawi. I na liang ka dorbar chnong, prem jur i ya kam kani ka jingleh yong u bru wa man, khamtam hawa man uwi na nongyalam yong ka seiñ bhalang Jaintia National Council wa ha ka central body ka yong ka. Tæ daw pait i dini chakhmat wa ka ya ka action him ka Jaintia National Council, ka JNC, ka ya ka action him ko yow dkhot u yong ka, wa man le u nongyalam, wa ka ha ka ya ka nongrim, ka kam ka don aiñ ka yong ki, ka constitution ka yong ki u him ki, neibynta ka yong uni u member yong ki u wa him ya ka kti, wa him ya ka aiñ ha kti ka yong o, neibynta wa pynmynsoo ya i ki nongyalam chnong ko em ha kani ka chnong. Ya, tæ u secretary IVCS da dbu u sa civil hospital, nga wan tæ lai cha Woodland, kawa em hetai ha Somer, Sabah Muswang. Tæ nga ka da takha o, ha la nepti kamni, poi hetai da ong doctor nga me da kut da thied mi ne. Tæ hini ym ye u e sumar, jingsumar ka me ko paka. Tæ sngewbha lai cha Shillong, tæ da lai ma Woodland da hoi hi. Tæ dang la mi da lai ma Supercare, wa em ki specialist, hai toh wa i thied. Tæ sngewburom ya Doctor Chyrmang, wa pait ya nga ha Woodland Somer, wa da e ya nga jingmut ko wa u lai Shillong, wa yoh jingsumar ko paka. Tæ i leh slem ya u khut ya kani ka jingyalang ha chnong i, neibynta, neibhah wa i dang em ha pyrdi jingstom. Tæ hadien wa da wan i la hospital le, poi ha yung le dang duk i chong rest lane dang duk i yang duna stom i. Tæ da ya, ka da ne ka sngi wan kam da yoh phi na liang phi ki press and media, wa na liang paidbah nong chnong waroh kawi, da e ki jingkyrchan ya ka dorbar chnong, kamjooh le ya i ki nongyalam chnong, nadooh waheh chnong, secretary chnong, ki VDP chnong, neibynta wow yeiñ pyrchah i ya kini kam wow man hapoh chnong pathaw ka yong i, khnang yow lait ko u por hadien habud, yow rai pynrem i ya u Tring Phawa na ka liang ka chnong, na liang paidbah, wa kani toh ka jingleh sih leh roi yong o ko pynpynbynam ya ka chnong ka yong i ha ka kam sih. Tæ sa kawi ym dei yow khana ya phi, kat ya ka FIR wan, neibhah nga hon em cha hospital le, dang nang yow klam, dang nang yow parom, da phone o pa yu yong nga, pa yu tre yong nga, waheh yong nga, Chelang Lyngdoh, tæ ong o dei le buh FIR neibhah nang ka aiñ yow i him ko i kamram ka yong ka. Ha ka 4 tarik i step, tæ da lai buh FIR ki cha thana Ladrymbai, tæ liang ki police le, wut wut le ki kamram ka yong ki, e khublei ya ka police department, nadooh na thana Ladrymbai hadooh police station Khliehriat, nadooh na SP office, kiwa da chimkhia ya kani ka kam thombor ya i ki nongyalam chnong wa em ha ka chnong Tuber Kmai Chnong, da ka jingrap yong ki, da lai ka kam ka don yong ka aiñ, da pyndep ki, da register ki ya ka case, wei ya kani ka case da poi ka cha District Court yong i ha Khliehriat. Tæ kaman katæ, na ka liang ka yong Tring Phawa da yoh ka interim bail kawa hapoh 12 tarik, kawa chibit chipor. Tæ o le nin da wan statement u, u secretary chnong, na liang ka chnong da emlang ki wa police department, e por wa him statement ki o he thaw on the spot. Tæ ka mene wa kani ka jingjia na liang ka bor yong ka aiñ, u him khia ki, u pynchitom ya o katkam ki don yong ka aiñ, katkam ki jingleh ka yong o, khnang wa kiwi tyrwan nadooh na chnong i, mane ha kiwi district le, kiwi ki chnong ko em ka district ka state yong i le, yow lait ki u leh kamni ya ki nongyalam chnong, neibhah khlem da em ki nongyalam chnong, ym ye pynlai beit ya ka chnong ka thaw i. Tæ da jia beit kamni khuk khak khak khak. u thombor ya ki nongyalam chnong, tæ ym em de kiwa nood u kshoh kam ha chnong ka thaw yong i. Neibhah ka chnong ka synchar khadar hapoh ka state yong i lane ka traditional synchar khadar yong i, khlem da em ki nongyalam chnong, ym ye pynlai beh pynlai tih ya ka chnong ka thaw yong i. Heitoh u Secretary IVCS u Dennis Lyngdoh, u da chah daiñ u, neibhah mo pam ne, neibhah da sdai, chah daiñ u ha wah Kthakho ne ong ya i, ha Khlieh. Tæ u mathan noh chitom jur ya nga, neibhah da biang ong bru, ka snam da mih na chkor. Da bad tæ da em bha, hadien wa da leh leh ya ka test ha Super Care, ne liang doctor ong ki, ym em phær ne ym em ma ne. Tæ ngooh i ya sñiaw burom lane ya u Blai Tre Kyrrat wa pynlait ya i na ka jingtakha kawa u ktah permanently ya i. Ne wei wa u lait i na ka jingyap. O da mih u, o la, u Dennis Lyngdoh, u tæ u secretary IVCS yong i. U kamman katæ o da mih cha, da em u cha yung, tangwa katwa o da rap chitom jur ban ya nga, o da mih u emlang ne, ka da dang suñ i Khlieh, sa wi lam pu sñiaw nang u yeng u lai, tæ dang thiah dang chong dang rest u ha yung yong o hi.